Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RIG channel, Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 14 tarík, 4 mac, 2026. Aijjar hóboror headline. Malaysia za Rohingyar ferecani. Australiar noya armyr leadership. Strait of Hormuzore bollok gorí diya. Israelor attack, Lebanonor maincór moot. Hóboror kúlasa. Bangladecóttu ekkán boat Malaysia zaibálla ruwana dil. Hé boat híyanor máze Rohingya ar Bangladeci miliyóre 280 zon foijjonto manúic accíl. Hé boat híyan zaite zaite Andamar doriyar máze dhufi giyói. Aró zasé 280 zon maincór bútottu no zon manúicore Bangladesh Coast Guard e basai loi faijjé. Hé no zon hínor bútottu só zon Bangladeci, tin zon Rohingya. Ar zasé hítarare Bangladecor court ot tulíbo buliyóre Bangladecor Coast Guard e zasé hoiyé. Kiyólla buli hoilé hítara border ore illegal cross goijjé dé hítallai. Ar zasé no zonor bútottu ancto zon morotfuain, ek zon malafuain. Hítarar nam óilde Imran, Rehela Begom, Ridoy, Shahabuddin, Akbor, Rofikul Islam, Tufail, Soyed Alom, Hamid. Hítarar bútottu kessú maincóttu fusár goijjér ar hítara hoiyé dé añáráre zalal ókkolé dhoilla boilla lal cíkkol diyoré ar safety sáte Malaysia foóñsai di faribó buli hoiyé. Aró zasé ítara hoiyé dé 8ta thaimor bútore tuáñráre Malaysia foóñsai dim héen hoiyóre dalal ókkolé laloc di ainné buliyóre ítarar bútottu hoiyé. Híyar baador hóbor óilde, Australia sorkare aijja elan goijjé dé, Australiar máze muúntu 2 mac baade Julai macor máze notun uggúa armyr chief óibo buliyóre hoiyé. Hé armyr chief híba óibode uggúa maiyafua, zibár nam niki Lieutenant General Susan buli hoiyóre hoó. Tóile maiyafua híba 2022 ot Julai macor máze Lieutenant General Suminor zagar máze óibo buliyóre hoiyé. Tóile Australiar historyr máze foóila first 125 bosór baade uggúa maiyafua armyr chief óibo buliyóre hoiyé. Híyar baador hóbor óilde, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore zasé bollok gorí di félaibo buli Donald Trump e hoiyé. E Strait of Hormuz ottún Amerikar zaáñs baade ar honó zaáñs zai no faribó buli hoiyé. Zudi ki zadde ói tákile Amerikare tax diya foribó buliyóre Donald Trump e hoiyé. Ar Amerikar zaáñs ziín asé, iín aá-zaá goríbar cómot zudi ki Irane honókkan hámela gorédde ói tákile Iranore duniyaittún mithá félaibo ar jahannam banai félaibo héen hoiyóre Donald Trump e Iranore domki ókkol der. Aró zasé Turkir president zibá niki Erdogan asé, híbaye hoiyé dé Strait of Hormuz ore kúli don saá buli hoiyóre hoiyé. Híyar baador hóbor óilde, Marcor 2 taríkottú lóti aijja 14 tarík foijjonto zibá niki Israel, Iran ar Lebanon, USA r dormiyanor máze larái solér. Hé larái híbar máze Lebanonor torfóttu 2055 zon manúic cóhid óiye. Aró zasé 6588 zon manúic zohóm óiye buliyóre Lebanonor health minister or zoriya report faa giyé. Aró Lebanonor health minister ottu hoódde dinottú dine manúicor moraddo ar manúicor injury ówa, zohóm ówa barer buliyóre Lebanonor health minister or report zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. RIG channel or torfóttu video saiyó dé híyanolla buli onoráre becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.